Eeloleva öö hakul on pilves selgimistega ilm. Kesköö paiku läheb ilm pilve ning hakkab sadama lund ja lörtsi. Puhub läänekaare tuul 5-10, öö hakul loode tuul puhanguti 13 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 ja miinus 1 graadi vahele. Homme enne lõunal on pilves ilm sajab lörtsi ja vihma, pärast lõunal pilvkate hõreneb ning sadu lakkab. Tuul pöördub läände ja loodesse ning tugevneb puhudes 7-12, puhanguti 15 meetrit sekundis ning soojakraade tuleb homme 4-7. Neljapäeva öösel on pilves ilm, alates südaööst sajab lörtsi, puhub läänekaare tuul 4-9 meetrit sekundis. Hommikul pöördub tuul loodesse ja põhja ning tugevneb. Õhutemperatuur jääb 1 ja 2 soojakraadi vahele. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm, hooti sajab lörtsi või vihma. Puhub loode tuul 10-15, puhanguti 20 meetrit sekundis. Õhtul tuul nõrgeneb ja soojakraade on neljapäeval 4-6. Reede öösel on selge sajuta ilm. Puhub loode tuul 7-13 ja puhanguti 17 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 1 ja 2 soojakraadi vahele. Pärast keskööd läheb ilm soojemaks. Reedel on vahelduva pilvisusega ilm, hooti sajab lörtsi või vihma. Puhub loode tuul 7-13, puhanguti 17 meetrit sekundis ning sooja tuleb reedel 5-6 graadi.